apabila kamu melewati taman-taman surga, ada taman surga di dunia, tapi sahabat bingung juga. Besok akhirat esok baru ketemu surga. Wa ma riyadul jannah. Sahabat nanya Nabi. Jadi kata sahabat, apa itu ya Rasulullah taman surga? Jawab Nabi, halakuz zikri, majelis zikir, majelis ilmu, itu taman surga. Jadi kalau kamu lewat, mampir. Maksudnya apa? Jadi duduk di majelis zikir, duduk di majelis ilmu itu merupakan penyebab kita dapat masuk surga. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqadha bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi al-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasriqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allamal insana ma lam ya'lam. Ma'asyiral muslimin wal hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah, malam ini kita ditakdirkan Tuhan kembali berkumpul di rumah Allah yang mulia ini, yaitu dalam rangka pengajian kita, pengajian rutin Selasa malam Rabu. Sebagaimana biasa, kita berselawat terlebih dahulu, yaitu membaca selawat nariyah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi al-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Ma'asyiral muslimin wal hadirin rahimakumullah. Pembahasan malam ini adalah tentang keutamaan majelis ilmu. Pengajian kita, saya ulang lagi, malam ini akan menyampaikan pembahasan tentang fadilah atau keutamaan majelis ilmu. Luqmanul Hakim yang namanya diabadikan dalam Al-Quran, di mana dari 114 surah
dalam Al-Quran itu satu di antaranya bernama surah Luqman. Karena di dalam itu, dalam surah Luqman itu beberapa nasihat beliau kepada anaknya. Mengawali pertemuan kita malam hari ini, saya juga akan menyampaikan nasihat Luqman kepada anaknya yang kita kutip dari kitab Tanbihul Ghafilin karangan Al-Faqih Abu Lais Samarqandi. Qala Luqmanu libnihi, Luqman menasihati anaknya, ya bunayya, wahai anakku, idza ra'aita qauman, apabila kamu melihat suatu kaum, yazkurunallaha, yang sedang berzikir kepada Allah, fajlis ma'ahum, maka duduklah engkau bersama mereka. Fa innaka, maka karena sesungguhnya engkau, intaku aliman, apabila engkau sudah pandai, aliman, berilmu, yanfa'ka ilmu, maka ilmu engkau akan bermanfaat buat kamu. Wa intaku jahilan, dan sebaliknya jika kamu bodoh, tidak berilmu, allamuka, maka kamu akan bisa belajar dari mereka. Wala allallaha ta'ala yattali'u alaihim birahmatihi fatusibuka ma'ahum, kemungkinan Allah memandang mereka dengan penuh rahmat sehingga kamu ikut pula mendapat bagian bersama mereka. Ini yang pertama, pesan nasihat Luqman kepada anaknya. Ya, yang tentu juga nasihat ini berlaku untuk kita semua. Kalau kamu melihat suatu kaum, melihat orang-orang banyak berkumpul-kumpul, ya, tapi syaratnya orang yang berkumpul itu yazkurunallah, mengingat Allah, menyebut Allah, mengingat akhirat, bukan kumpul main domino, main catur rame-rame, ndak, kumpul atau ngotak-ngotak kosong be. Jadi berkumpulnya itu orang banyak berkumpul di situ, dia berzikir mengingat Allah. Termasuk juga majelis berkumpulnya orang ngaji, majelis ilmu. Majelis ilmu itu juga mengingat kepada Allah, mengingatkan kita yang hadir kepada Allah, mengingat akhirat. Nah, jadi pesan Luqman kepada anaknya, kalau kamu melihat ketemu kumpulan orang banyak, di sana mereka itu saling mengingat Allah, sama mengingat Allah, fajlis ma'ahum, bergabunglah, duduklah di situ, jangan lari. Kalau orang kumpul main dom, cepat datang, cepat bergabungnya. Atau mata kosong ya, cepat bergabung tu. Ini tak. Kalau ada pengajian, ada majlis zikir, majlis ilmu, bergabunglah kata Luqman. Jangan dilewat be. Nah, apa manfaatnya di sini? Fa innaka intaku aliman yanfa'ka ilmu. Andai kata kau punya ilmu, sudah berilmu, sudah banyak ilmu, bergabung masuk kelompok majlis ilmu atau majlis zikir, maka ilmu kamu itu akan bermanfaat. Yang kedua, wa in taku jahilan allamu. Yang kedua, kalau andai kata kau itu tidak punya ilmu, jahil, bodoh, bergabung di situ, masuk majlis ilmu, allamuka,
engkau dapat ilmu dari situ. Jadi kalau kita yang hadir sudah punya ilmu, ilmu kita yang ada tu akan lebih bermanfaat. Setidak-tidaknya mengulang kaji. Ya tak? Kedua, andai kata kita tak berilmu, masuk di situ, alamuka, kita akan dapat memetik atau manfaat ilmu yang diberikan di sana. Itu yang kedua. Ya. Yang ketiga, wala'allallahu ta'ala yattali'u alaihim birahmatihi fatusibuka ma'ahum. Yang ketiga ini, sekiranya yang kumpul dalam majlis itu Allah melihat mereka dengan pandangan penuh rahmat, melihat orang yang kumpul itu dengan pandangan yang penuh rahmat, fatusibuka ma'ahum, tentu engkau juga kebagian dapat rahmatnya. Nah gitu ya. Jadi tiga manfaatnya kalau kita menghadiri majlis ilmu, majlis zikir itu. Seulang lagi, karena bermanfaatnya, bisa ngulang kaji, diulang lagi. Kita sudah hafal hadis ini, hadis A, dibacakan dalam majlis, betul mau ngulang lagi hadis yang kita hafal. Yang kedua, sekiranya kita memang tak punya ilmu, belum ketemu dengan ilmu itu, ya. Nah, alamuka, tentu kita akan dapat belajar di situ, menambah ilmu. Tadinya kita belum tahu, dengan adanya kita duduk di majlis ilmu akan menjadi tahu. Yang ketiga ini yang penting, sekiranya Allah memandang yang hadir itu dengan pandangan penuh rahmat, Allah turunkan rahmat ke dalam majlis, tentu engkau juga kebagian dapat rahmatnya. Nah, gitu. Ya. Nah, ini keutamaannya kita menghadiri majlis ilmu. Ada orang tu, apalah iya, banyaklah ilmu aku dari ustaz yang nyampaikan tu. Yang sampaikan tu ada kalau dalam dada aku. Bukan masalahnya itu. Ini tadi nasihat Luqman. Kalau kau sudah berilmu, ilmu yang ada pada kau tu bermanfaat. Mana manfaatnya? Antara lain kita mengingat kembali, ngaji ulang. Nah, yang kedua, kalau kamu memang betul belum berilmu, dengan menghadiri majlis itu akan mendapatkan tambahan ilmu. Yang ketiga, sekiranya dalam majlis itu Allah turunkan rahmat, nah jelaslah kita yang duduk tu akan mendapatkan rahmat juga. Tak mungkinlah yang dapat tu belah sana, belah siko tak dapat. Nah, pokoknya satu majlis diturunkan Tuhan rahmat, yang ada dalamnya dapat. Gitu ya. Nah, kita lanjutkan lagi nasihat Luqman ini. Wa iza ra'aita qauman la yazkuruna Allah Ta'ala, kalau melihat suatu kaum, orang banyak ngumpul-ngumpul, duduk-duduk rame-rame, tapi la yazkuruna Allah Ta'ala, mereka itu tak ada mengingat Allah, ngota, tertawa-tawa, terbahak-bahak, atau main domino, atau main kartu, main apa lagi, main-main lah. Yang penting tak ada ingat Allah di situ. Fala tajlis ma'ahum, kata Luqman, kata anaknya, fala tajlis ma'ahum, jangan kau duduk situ, yang dekat ni. Tapi kita kadang justru itu yang paling enak. Ya? Jangan dekat, jangan duduk, jangan bergabung, kata Luqman. Kenapa? Fa innaka intaku aliman fala yanfa'ka ilmu. Kalau kau punya ilmu, kau sudah dibekali ilmu, fala yanfa'ka ilmu. Ilmu kau dah ada bermanfaat. Berarti manfaatnya ilmu yang ada pada kau. Apa manfaatnya? Balik tahu-tahu terbahak-bahak. Ya tak?
Wa in taku jahilan yazidka ghayyan. Kedua, kalau kau bodoh, memang tak punya ilmu, bergabung ke majlis yang tidak mengingat Allah, bukan majlis zikir, bukan majlis ilmu, yazidka ghayyan, kau akan bertambah sesat, bertambah rusak. Awak lah ada punya ilmu, lah masuk pula majlis yang tak ada mengingat Allah, bukan majlis ilmu, bertambah sesat jadinya. Tambah pula narkoba pula kumpul situ, main narkoba, minum-minum, ya, ngisap-ngisap, tak pun isap dah tu mabuk, bertambah sesat, kata Luqman kata anaknya. Kalau kau bodoh, kalau kau berilmu, dak ketik manfaat ilmu kau. Gitu ya. Yang ketiga, wala Allah yattali'u alaihim bisakhatihi fayusibuka ma'ahum. Yang ketiga, andai kata Allah memandang mereka dengan pandangan kemurkaan, benci Allah, patusibuka ma'ahum, kau ikut juga bergabung dibenci Tuhan dalam itu. Jadi tinggal pilih kita apa yang di atas, apa nak yang di bawah. Kalau nak yang di atas itu tadi, bergabunglah. Kalau ada majlis zikir, majlis ilmu, masuk situ. Kalau ada majlis yang bukan majlis zikir, bukan majlis ilmu, jangan dekat-dekat ni, lewat ni bela. Tapi bisik dalam tu enak siko. Kadang-kadang tu sampai jam 2, jam 3 tahan, ngumpul-ngumpul, tambah kopi pula. Tapi kalau di majlis zikir sejam kantuk bukuan, jalan sejam tu bukan main, angum tak tentu kali lagi. Itulah, padahal itulah majlis yang mulia dan utama, ya, yang perlu kita manfaatkan umur kita menghadiri majlis zikir dan majlis ilmu. Ada ustaz di Tungkal, itu namanya Ustaz Fahrudin Nur. Saya sering ikut ceramah, video beliau, dia ceramahnya di Kalimantan. Kalau hari-hari besar Islam, beliau tu pergi Kalimantan ceramah. Nah, di antara ceramahnya tu banyak bahasa Banjar dia tu, kerana dia orang Banjar. Itulah dia menceritakan ada di satu masjid dia ngisi ceramah, datanglah orang tua lanjut usia, datang ke masjid bertanu, masih nak ke masjid juga. Padahal dia alim, kata dia. Kalau nak ilmu, banyak ilmu dia. Apalah nak guna nak dengar ceramah saya, kata dia. Ilmu dia selalu lebih dari saya. Dia datang itu bukan nak mendengar ilmu tu lagi. Dia datang tu nak menghadiri majlis. Keutamaan majlis itu yang nak dikejarnya. Tahan bertanu, tahan pakai kursi roda. Kalau kita segabugan nak datang, apa lagi lah kursi roda, bertamayo lah. Alasan tak telam lagi lo nak nganding apa menghadiri majlis taklim di langgar tu, di masjid tu, dah telam lagi, kepala lutut sakit kau, asam urat, pinggang lah sakit, lagi sehat dak pula terlegak. Itu kata Ustaz Fahrudin Nur, antusiasnya menghadiri majlis. Padahal apa lagi yang diperlukan dia? Minta tambahan ilmu dak lagi, kalau dia sudah banyak ilmu. Tapi yang penting dia tu duduknya di majlis itu yang penting. Kalau kita sudah berilmu, ada punya bekal ilmu, maka ilmu kita akan lebih bermanfaat. Sekiranya dalam majlis itu Allah turunkan rahmat, kita yang duduk tu
akan mendapatkan rahmat juga. Dalam kitab Mau'izatul Mu'minin ini nasihat juga dari Luqmanul Hakim kepada anaknya. Apa kata beliau? Ya bunayya, wahai anakku, jalisil ulama, gaulilah ulama, alim ulama, bergaulah dengan alim ulama. Jangan bergaul dengan juhala, orang bodoh, orang bengak. Ini pergaulilah alim ulama. Wazahimhum birukbataika, rapatilah mereka itu dengan kedua lututmu. Itu bahasa kias. Rapatilah orang alim ulama itu dengan kedua lututmu. Artinya duduklah di majlisnya. Kaki pula datang pala lutut dilekat ke guru. Ya, salah faham. Maksudnya itu duduklah di majlis orang alim. Fa innallaha subhanahu wa ta'ala yuhyil qulub. Sesungguhnya Allah Ta'ala menghidupkan hati binuril hikmah, dengan cahayanya hikmah. Kama yuhyil arda biwabilis sama, sebagaimana Allah menghidupkan bumi dengan hujan lebat dari langit. Artinya kita menghadiri majlis ilmu, duduk di majlis orang alim, orang ulama, kita akan mendapat curahan nur hikmah, cahaya ilmu. Nah, dengan curah diterangi kita dengan nurul hikmah, cahaya hikmah. Nah, itu taubahnya lah bumi disirami air hujan dari langit menjadi subur. Artinya hati kita kalau selalu menghadiri majelis ilmu, majelis zikir, hati kita akan menjadi subur. Ilmu yang disampaikan, zikir yang kita baca, itu menyuburkan hati kita yang gersang. Nah itu. Ini nasihat Luqman kepada putranya dalam kitab Mau'izatul Mu'minin. Berikut akan saya sampaikan pula hadis berkenaan dengan itu. Dari Abu Murrah, dari Abu Waqid Al-Laisi, pada suatu ketika Rasulullah duduk dengan para sahabat. Jadi satu waktu, mungkin taruhlah sudah maghrib, Nabi duduk-duduk dengan para sahabat. Nabi itu duduk-duduk dengan sahabat tu kenyok otak-otak kosong, ngaji. Jadi sahabat itu memanfaatkan waktu duduk dekat Nabi itu ngaji, berdua, bertiga, berlima, 10, 15 ngumpul ngaji. Kita tak dapat ngaji dengan Nabi karena kita tak hidup, tak ada sezaman dengan Nabi. Macam mana nak ngaji dengan Nabi? Macam mana nak belajar dengan Nabi? Al ulama warasatul anbiya. Para ulama itu adalah pewaris Nabi, di situ kena kita ngaji. Nah, jadi Nabi duduk-duduk dengan para sahabat sambil menjelaskan pelajaran-pelajaran agama. Datang bertiga. Ada orang datang bertiga. Jadi datang dari di luar tu bertiga. Masuk sampai ke dalam, tengok oh sedang ngaji. Nabi sedang nyampaikan pengajian. Bertiga ini sikapnya masing-masing berbeda. Yang satu merapat, ya, rapat, duduk, dia bergabung di majlis Nabi tadi. Yang kedua masuk juga, cuma ngambil belakang. Belakang kalau halaqah lingkaran di belakang kena. Yang kedua. Yang ketiga kau yang matan, mutar haluan balik. Ngaji, dahlah baliklah. Ini dalam hadis ini. Jadi yang satu masuk, duduk dekat situ. Yang kedua kau agak malu-malu dikit. Tapi duduk juga belakang.
Tapi masih mendingan. Yang sekok kau namatan putar haluan. Lah ngaji apa Dah lah baliklah. Lah. 3 ya. 3 persi tu. 3 cara manusia zaman itu menyikapi majlisnya Nabi. 1, bergabung dekatnya lah. Yang kedua bergabung juga ngambil belakang. Mensohobi di belakangan gitu. Yang sekok kau hebat. Habis pengajian, setelah Nabi menyampaikan pengajian, lalulah Nabi bersabda. Apa kata Nabi? Ala ukhbirukum anin nafaris salasa. Para jamaah, para sahabat, nak kamu aku sampaikan, ceritakan, kabarkan tentang 3 orang tadi tu. Ya tahu, tentulah sahabat nak lah ya dah. Apa pula dah nak? Apa kata Nabi? Fa ammal awwalu fa'awa ilallah fa'awahullah. Orang yang pertama itu, siapa yang pertama tadi? Orang yang dekat, langsung duduk di halaqah majlis ilmu tadi. Itu dia mendekat kepada Allah. Jadi orang yang masuk bergabung di majlis ilmu, maknanya orang itu mendekatkan diri kepada Allah. Fa'awallahu fa'awahullah. Allah pun dekat kepada dia. Jadi kita menghadiri majlis zikir, menghadiri majlis ilmu itu berarti kita mendekatkan diri kepada Allah. Allah pun mendekat kepada kita. Nah, jadi tak ada sia-sia kita hadir majlis ilmu walaupun ngantuk. Tak masalah. Hadirnya tu. Muntilah menghadir pengajian apa? Banyaklah tidur. Tak guna. Percuma be kauin. Mana ada pengajian ada tu banyaklah tidur. Bukan masalah tidurnya tu. Masuk lingkaran itu. Itu masalahnya. Jadi fal awwalu fa'awa ilallah fa'awahullah. Orang yang pertama itu dia mendekatkan diri kepada Allah, Allah pun dekat kepada dia. Nah, mudah-mudahan kita yang hadir ni termasuk orang yang mendekatkan diri kepada Allah. Mudah-mudahan Allah pun dekat kepada kita. Wa ammasani, yang kedua kata Nabi. Mana yang kedua? Duduk belakang. Fastaha minallah ayyuziyan nas. Agak malu-malu. Kalau nak masuk ni ke depan ni lagi dia malu pula, takut pula ganggu konsentrasi pengajian. Duduk belakang. Ya. Malu-malu dia. Malu apa? Malu kalau ganggu orang banyak. Fastahallahu minhu. Allah pun malu-malu dengan dia. Masih mendingan. Ya. Masih mendingan. Wa amma salis. Adapun yang ketiga. Siapa yang ketiga? Mutar haluan. Balik. Ya. Kata Nabi, fa'arodo. Orang yang ketiga itu, itulah orang yang berpaling dari Allah. Jadi seakan-akan ada pengajian, ada majlis zikir, ada majlis ilmu, tengok ngaji, baliklah. Itu seakan dia itu berpaling dari Allah, melarikan diri dari Allah. Fa'aradallahu anhu. Allah pun akan berpaling dari dia. Bahaya itu. Beda. Allah berpaling dari dia. Kenapa? Karena dia berpaling. Jadi yang satu lebih hebat, lebih bagus, yang kedua bagus. Tak apa-apa. Masih masuk ambung, masuk hitungan.
yang ketiga luar rambung bertambah nanti hitungan. Ini hadis dalam Tanbihul Ghafilin juga saya kutip. Mudah-mudahan kita masuk yang pertama. Yang belakang tu masuk yang kedua. Ya. Yang ketiga orang ketik. Ya. Kalau ada ngaji apa dalam tu? Larilah. Itu dia. 12 pas tu. Ikut dah datang. Apa ramai-ramai? Ngaji. Baliklah. Itu pun. Berpaling makna dia tu. Berpaling dari Allah, Allah pun berpaling. Yang kedua, dari Anas radhiyallahu anhu, Nabi bersabda, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Apabila kamu melewati taman-taman surga, kamu nempuh di taman-taman surga. Mana ada taman surga dunia kok? Ada. Nabi ngatakan, apabila kamu melewati taman-taman surga, ada taman surga di dunia, tapi sahabat bingung juga. Sahabat nanya Nabi, "Ya Rasulullah, apa taman surga di dunia kok?" Qala halakuz zikri, majlis zikir, majlis ilmu, itu taman surga. Jadi sahabatnya bingung juga, mana ada taman surga. Surga besok, akhirat esok baru ketemu surga. Yang banyak taman kanak-kanak, TK. Jadi kata sahabat, apa itu ya Rasulullah taman surga? Jawab Nabi, halakuz zikri, majlis zikir, majlis ilmu, itu taman surga. Jadi kalau kamu lewat, mampir yang dilewat ibu. Maksudnya apa? Jadi duduk di majlis zikir, duduk di majlis ilmu itu merupakan penyebab kita dapat masuk surga. Itu. Yang ketiga, apa kata Nabi? Man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman, siapa yang menempuh perjalanan untuk mencari ilmu, dari rumah datang ke madrasah, dari rumah datang ke masjid, dari rumah datang ke langgar, dari rumah datang ke balai, dari rumah datang ke lapangan, misalnya ada situ majlis zikir, majlis ilmu, Tabligh Akbar misalnya, itu majlis ilmu juga. Ustaz Somad datang, Das'at Latif misalnya di lapangan, itu majlis ilmu. Siapa yang berjalan ke situ, salakallahu bihi tariqan ilal jannati, tapi datang ke situ tu nak ngaji, nak dengarkan ceramahnya, bukan bawa jualan. Tu kesempatan orang kumpul banyak, bawa barang-barang banyak buat jualan. Dah niatnya datang nak ngaji. Dah. Salakallahu bihi tariqan ilal jannah, Allah menunjukkan jalan ke surga. Allah mudahkan jalan ke surga buatnya. Wa innal malaika latadau ajnihataha ridhaan li talibil ilmi. Sesungguhnya para malaikat meletakkan sayapnya, membentang sayapnya, ridhaan li talibil ilmi. Ngapa dibentangkan sayap selebar-lebarnya? Karena dia suka kepada orang yang menuntut ilmu itu, suka dengan orang yang ngaji, bentang sayap. Di sini ada dua makna. Malaikat membentangkan sayapnya itu.
Ada pertama maknanya makna majazi. Makna majazi itu makna kiasan. Sebenarnya bentang sayap. Itu sebenarnya. Ini dah majazi. Malaikat hormat dan merendah kepada penuntut ilmu. Jadi orang yang menuntut ilmu itu, makna malaikat bentang sayapnya maknanya dia hormat kepada orang yang menuntut ilmu. Apa artinya? Mulionya orang yang menuntut ilmu. Kita kan kalau hormat itu mulia orang tu. Yang kedua, menahan sayapnya untuk tidak terbang, tetapi turun ke bumi mengepung para penuntut ilmu, membawa rahmat dan ketenangan. Jadi maknanya yang kedua ini, malaikat itu menahan sayapnya, tidak terbang. Justru dari yang ada di langit turun dia ke bumi, mengelilingi orang-orang yang nuntun ilmu, mengelilingi orang-orang yang ngaji, sambil membawa rahmat dan ketenangan. Yang ketiga, membantu dan memudahkan jalannya dalam menuntut ilmu. Membantu, menolong, kemudahan orang yang sedang menuntut ilmu, orang yang mencari ilmu, dibantu oleh malaikat. Itu makna apa? Makna kiasannya. Makna hakiki, para malaikat menghamparkan sayapnya untuk diinjak dan diduduki para penuntut ilmu. Jadi memang dia ni yang dibentangnya. Sayap malaikat itu dibentang galau-galau. Macam kita membentang karpet. Bentang untuk apa? Supaya diinjak dan diduduki para penuntut ilmu. Jadi duduk dia di atas sayap malaikat. Cuma kita tak tahu. Barang itu alamnya alam gaib, ya. Tidak ada alam nyata. Kalau kita duduk di karpet, ya tahu karpetnya ikut tak. Duduk di sayap malaikat, mana ada tak tahu. Kenapa? Karena dia ridho kepada orang yang menuntut ilmu. Ya, jadi itu misteri. Ya. Tidak kita lihat, cuma kita yakini dari hadis ini. Nabi SAW bersabda lagi, hadis yang keempat, hadis ini riwayat Tabrani, Abu Naim dan Ibnu Abdul Bar. Iza ata alayya yaumun la azdadu fihi ilman yuqarribuni ila Allah azza wa jalla. Apabila aku didatangi oleh suatu hari dan aku tidak bertambah ilmuku pada hari itu, ilmu yang dapat mendekatkan diri kepada Allah, fala burikali fi tulu'i syamsi dzalikal yaum, maka tidak ada keberkahan untukku dalam terbitnya matahari pada hari itu. Jadi kalau dalam sehari tidak ada kita mendapat tambahan ilmu pada hari itu, maknanya menurut hadis ini keberkahan umur kita hari itu dah ketik. Nah, artinya apa? Dalam sehari mesti kita tetap menambah ilmu, gitu, ya. Dalam sehari mesti kita nambah ilmu. Ilmu yang macam mana? Yuqarribuni ilallah, ilmu yang dapat mendekatkan diri kita kepada Allah, menyebabkan kita takut kepada Allah, mengingatkan kita kepada akhirat. Itu dikit-dikit jadilah, mesti ada dalam sehari. Boleh jadi menambah ilmu itu dengan menghadiri majlis tadi. Boleh jadi dengan menambah ilmu itu dengan cara apa? Membaca kitab-kitab. Boleh jadi juga kalau zaman sekarang ini media sosialnya sudah canggih, bisa nambah ilmu sehari-hari mendengarkan video ceramah. Nah, tapi di luar majelis jadinya, ya, hitungannya di luar majelis, tapi nambah ilmu.
Kita nak nambah ilmu dengan Ustaz Somad, tak mungkin dekat dia terus. Nah, video dia banyak, ya tak? Ada video dia, buka videonya, dengarkan ceramahnya. Nah, itu nambah ilmu. Iko kalau tidak hadir majlis tidak, dengar video ceramah tidak, galau tidak. Alah. Mata buta, kuping peka, hati Allah terkunci. Mana berkat hidup. Jadi buat moto, tiada hari tanpa menambah ilmu. Saya lah tamat Aliyah guru sudahlah, tak perlu lagi nama-nama ilmu. Banyaknya ilmu taman Aliyah. Sampai mati. Tuntutlah ilmu itu mulai dari buayan sampai ke liang lahat. Jadi tak ada istilah stop ngaji itu, stop belajar. Kita sudah tua, tak mungkin lagi nak masuk pondok pesantren. Dah kadaluarsa kata panitia. Nah, macam saya nambah juga tiap hari ngaji juga. Mentang-mentang jadi ustaz penceramah, tak lagi dah laku hebat, tak ada hebat. Ilmu itu bertambah kehausan kita. Tak ada merasa lega dengan ilmu itu. Kalau ada orang katakan, saya hebat, cukuplah ilmu saya guru, itu boleh dipertanyakan orang itu. Mana ada? Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tuhan sudah katakan, kamu itu tak ada kami bagi ilmu, dikit cuma. Artinya harus nambah terus. Nah, ya. Jadi tidak ada istilah lah tua. Tidak ada istilah sudahlah. Cuma tua tu nak masuk formal, pendidikan formal ya tak mungkin. Kata saya tadi. Tapi yang tidak formal itu tetap kapan tu lagi telah berjalan, datangi majlis taklim, tak telah lagi pakai kursi roda. Tak punya kursi roda, minta pikul dengan anak dengan cucu. Banyak mak gawe, ya kata anak. Bangat yang pula. Itulah salah jawab. Ya. Nah, bangat yang pula. Ya, nak dengar pengajian, tahan berpikul-pikul. Iko yang susah, kau kumah sedekah, tahan berpikul-pikul. Berkursi roda. Menghadir majlis ilmu, majlis zikir. Maluan pakai kursi roda. Tapi aku sedekah pakai kursi roda lah. Bertandu lah. Itu. Di situ ada tempat lain. Itu ya. Satu lagi hadis. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Siapa yang dikehendaki oleh Allah mendapat kebaikan, maka dia dipahamkan tentang agama. Tapakuh fiddin. Jadi orang yang tapakuh fiddin, orang yang berusaha untuk supaya tapakuh fiddin, memahami ajaran Islam, memahami ajaran agama, itu pertanda dia itu dikehendaki Tuhan mendapat kebaikan. Sebaliknya, orang yang cuek dengan ilmu agama, apalah iyo, nah berarti itu tanda orang itu tidak mendapat kebaikan. May yuridillahu bihi khaira, ya, siapa yang dikehendaki Tuhan Allah akan mendapat kebaikan, yufaqihu fiddin, dia dipahamkan tentang agama Islam. Ngaku Islam tapi ajaran Islam tak tahu. Itu dah ada tapakuh fiddin. Jadi kita sebagai umat muslim harus tapakuh fiddin. Ilmu-ilmu seluk beluk agama tu harus kita tahu.
Jangan Islamnya Islam KTP, Islam keturunan, semayang beda tahu, semayang ikut-ikutan. Nah, orang sujud awak sujud, orang uku awak uku, sujud orang memenuhi syarat ketentuan, sujud awak nunggit bela. Jadi itu penting, ya. Jadi orang yang bersemangat untuk memahami agama, memahami ajaran agama itu berarti dia itu dikehendaki Allah akan mendapat kebaikan. Sebaliknya, orang yang pura-pura tidak dengan ilmu agama, polayo baca semayang tahulah, ambil uduk tahulah, yang lain bukan itu ilmu agama itu bukan itu banyak ilmu-ilmu yang menyangkut dengan keagamaan. Pokoknya 3, ya, pokoknya 3. Pertama, ilmu tauhid. Nah, tauhid itu berkenaan dengan keimanan, rukun iman dia. Nah, itu ya. Yang kedua, nyangkut dengan rukun Islam, ibadat, hubungan kita dengan Allah, hubungan kita dengan sesama kita, itu dalam fikih diatur. Kalau bab ma'rifatullah, mengenal Allah dengan sebenar-benarnya, itu di tauhid. Sudah itu urusan akhlak, perilaku yang baik, itu namanya di akhlak. Tasawuf, akhlak. Jadi maka buka dia dalam kitab Munil Awam tu belajarlah kita tauhid dan fikih. Tasawuf dan lain ilmu yang wajib. Jadi pokoknya 3: tauhid, fikih, tasawuf. Nah, ilmu yang lain itu sifatnya fardu kifayah. Ya, belajar paraid, fardu kifayah, belajar nahu, fardu kifayah, belajar sorof. Yang 3 tadi yang pokoknya. Jadi 3 itu berkesinambungan, tidak bisa dipisah. Ngaji tasawuf lagu tauhid ndak mentilah. Fikih mentilah. Penting tasawuf kau. Nah, nyakawup jadi itu tauhid pakai dak, tasawuf dak, mesti kenal dengan Tuhan nyembah Tuhan ni dak. Jadi 3 ekor dak bisa dilepaskan. Tasawuf melau biar belajar tobat, belajar warak, belajar tawakal, belajar itu ini. Tauhid nantilah pakai cara semayang ikut yang ada bela. Bisa. Aku bukan dia dalam Munil Awam tu je ya. Dia dia ada belajarlah kita tauhid dan pakai tasawuf dan lain ilmu yang wajib. Itu cukup 3 itu. Ikut tak bau terpancar ke dunia, dia ajar bahasa Inggeris dengan matematika. Kalau anak dah tahu matematika, lesu ayah, dah semangat. Tapi kalau anak dah pernah ngaji tauhid, dah ada lesu. Anak dah belajar bahasa Inggeris, dah belajar matematika, dah semangat hidup ayahnya. Tapi kalau anak dah ngaji fikih, dak belajar semayang, dak belajar cara ngambil uduk, dak belajar cara mandi junub, ayah dak ada surat. Itu tahan berhabis-habis, khususkan anak yang belajar matematika dengan bahasa Inggeris, ngaji ibtidaiyah, ngajilah kau situlub. Ayolah ngaji SPP anak, pinta anak ya SPP belum bayar, pula kerap minta duit minggu belakang ni.
minta pula macam mana guru kamu tu. Itu kalau di ibtidaiyah, di madrasah. Tapi kalau kursus ratusan ribu per bulan, cepat. Lambat habis tanggal tu, lah tanggal 1 lah kok belum. Lah bayar kau cepat. Dapat kau kursus. Tak pernah nak ngecek SPP kau nak. Tidak ya tu. Ngaji di Langgar tu ada dah. Dah bayar, belum ya. Aku cepat bayar. Itu. Kau beda pentinglah dunia daripada akhirat. Maka itu nak ngaji tu cari gratis. Ya, mana ada ngaji merasa gratis, masuk situ. Kursus bahasa Inggeris mana ada gratis. Yaman dunia. Kursus HIPA mana ada gratis. Kursus matematika mana ada gratis. Tapi kalau apa nama sudah mengirim tu, PAMI banyak gratis. Pengajian taman baca Al-Quran atau Hisab Maghrib tu banyak gratis. Itulah sekali lagi kita sebagai seorang mukmin, sebagai muslim berusahalah, bersemangatlah untuk menjadi orang yang tafaqquh fiddin. Itu alamat kita akan mendapat kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jemaah sekalian, belum habis pembahasan kita tentang fadilah, keutamaan majlis ilmu ini. InsyaAllah kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang, kerana waktu kita sudah membatasi. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan malam hari ini bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bersemangatlah kita, bertekadlah kita menjadi seorang mukmin, seorang muslim yang senantiasa memahami ajaran-ajaran agama yang kita anut ini. Jangan abal-abal. Itu ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an wa hidayatan wa tawfiqan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.